Aru achiklo ni phaikrener kep themanarni nithom niplia prangpen Karnataka long rielong komabang phusi Chief Minister ang hoyalong kangni long jimapu kachihili stai alam the pini anke Clark pen Congress High Command hinpen radangnu pangdak pontanglong Lapuson si Indian National Congress High Command hinpen Karnataka long Chief Minister ang hoyaphan kangwai ponalam the Clark pen pangdak pon etpanaphi aru achiklo ni phai ingkoi arni Bengaluru arong sopialong si semi ke padeng ponji aphan arni rapen adem hot ponlo Labang solam the pangdak pon pe aprang kidamtang aru ni phai krekethom arni Karnataka akilik ang thek paklang pon etpen komabang phusi CM ang hoi kangni ponjima lapen komabang phusi deputy CM ang hoi kangni ponjima palam the phuthak kachingki kachethan jurun e klengon e sonsi dupon Athi CM ang hoi kangni ponja phan bang ke thoma bang phwamen ke klang pon ing tang kringason do thuko Chief Minister ang hoya phan Congress asongja potum amen ing tang kringpen ke klang pon ke lapu henlo Karnataka Pradesh Congress Committee amai thu DK Sivakumar Chief Minister anparta opposition asongja barim Sidaramaya lapen Deputy Chief Minister barim G Parameswara henlo Lasilabang solong song ang bong CM ang hoya pharman kachihili sai ke doko jok Congress High Command atum che jok dun si towar paklang ponlo Indian National Congress amai phu Mallikarjun Kharge hinpensi jasamet song aphan kini sena towar lapen ang thek paklang ponlo Pinpur damsina kiramtang Karnataka akili galongke jasamet Congress rachare song atum Pharo isira thomkebra pho assembly ang hoi chepahai ponpen sarkar ke chari jia phan akinang sorpen akili ang hoi chepalong ponlo halapu BJP atuma bangke trokebra trok ang hoi lapen Janata Dal mate secular mate JDS atuma bangke Krisir Kep lapen Songve atuma bangke pli ang hoi an chepalong dun rintilo National Desk Report Karbianglong Live